Sebelumnya saya sampaikan, cedde'ka maseleng onna. Nasaba ada mimbar di depan, biasanya itu kalau orang kecil di atas mimbar, biasa tenggelam. Tapi alhamdulillah, panitia sudah mengamankan mimbarnya di belakang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mohon maaf, jawaban salamnya kurang kompak, kurang semangat, dan kurang keras. Saya kasih pantun. Jawabannya apa, Bu? Cakep. Passongko bolong, manre sokko bolong, awe kodong, magi namadodong. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Semoga yang menjawab salam saya, saya doakan panjang umur. Yang menjawab salam saya, saya doakan yang punya kesulitan, yang punya masalah, semoga dimudahkan oleh Allah. Yang punya penyakit, saya doakan semoga diangkat penyakitnya oleh Allah. Yang punya utang piutang, saya doakan semoga cepat lunas. Tapi enggarangi waja, Ibu. Pak, de' tu nulle lunas, tuli makkedami bawang amin, amin. Yang masih jomblo, yang belum ada pasangannya, saya doakan semoga cepat menikah. Maloppo engkalinga balinna bere sellengnge kuro. Berarti tanda-tanda di situ. Saya doakan bapak-bapak yang punya istri semoga ditambah, ditambah apanya, Bu? Bukan istrinya, Pak. Ditambah rezekinya. Amin ya rabbal alamin. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqq liyudhhirahu 'alad dini kullih wa kafa billahi syahida. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du. Yang terhormat Camat Mattiro Bulu, yang kami hormati Kepala Desa Pananrang, yang kami hormati Bapak Danramil, yang kami hormati Bapak Kapolsek, kebetulan sama-sama orang Soppeng, asal Batu-Batu. Yang kami hormati Bapak Ketua Baznas Kabupaten Pinrang, yang kami hormati BKPRMI Kecamatan Mattiro Bulu, yang kami hormati Bapak Kepala KUA atau yang mewakili, yang kami hormati dan yang tidak ketinggalan adalah panitia peringatan Maulid. Yang kami hormati seluruh majelis taklim, bapak-bapak, ibu-ibu, yang jelas tanpa terkecuali. Makkeda bawana tanpa terkecuali, Pak, de' ulle teppu manengi. Semuanya saya hormati, semuanya saya muliakan. Alhamdulillah, iye wennie, sukkuruki mappoji tenrigangka lao ri sese arajanna Puang Allahu Ta'ala. Nasaba engkaki hadere napalalo Puang Allah Ta'ala maddeppu-deppungeng ri lalenna iye wennie. De laing akkatta sangadinna tanra mappojiki ku Nabitta, sehingga engkaki pasalaingi jama-jamang nato hadere untuk bersama-sama memperingati Maulid kelahiran Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Salawat nennia pappassalama kita kirimkan kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nabi engkai jellokengngi asalamakeng, baik asalamakengnge ri lino, makkutoparo asalamakeng mannennungengnge matti ri esso ri munrinna Puang Allahu Ta'ala. Calon-calon penghuni surga yang saya hormati, mungkin ada yang bertanya, kenapa saya katakan calon-calon penghuni surga? Karena saya lihat muka-mukanya ibu-ibu, muka-mukanya bapak-bapak, semuanya calon-calon penghuni surga. Amin. Tapi mohon maaf, Pak, Bu, baru calon. Yang namanya calon, de'pa natentu tama'na. Yang menentukan masuk tidaknya kita ke dalam surga tergantung tabungan amal kita sewaktu hidup di dunia. Tapi alhamdulillah, tennapodo tama manekki suruga. Kata Rasulullah, "Wa man ahabbani," siapa yang mencintaiku, "kana ma'i fil jannah," maka saya akan bersama-sama di dalam surga. Apa yang kita lakukan pada malam ini, de' laing akkatta sangadinna tanrang mappojiki ku Nabitta. Kita mengorbankan tenaga kita. Kita mengorbankan waktu kita. Nolle ibu-ibu, bapak-bapak, matekkoki pole onna jama-jamatta. Tapi kita hadir di tempat ini untuk membuktikan cinta kita kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bahkan kita mengorbankan materi. Yakku wita onna panitiae, masya Allah, napakku jokka mammaulu sibuk ladde panitia mabbagi. Di Soppeng tidak ada seperti ini. Makkedai Pangulutta Abu Bakar, "Man anfaqa dirhaman," nigi-nigi palaui waramparanna, namuni seddi muna dirham, fi maulidin nabi, nasaba ajajingenna Nabitta, aga naseng Pangulutta Abu Bakar, "Kana ma'i fil, fa kana rafiqi fil jannah," sibawaka ri lalenna suruga. 1 dirham itu, Bu, nilainya dalam rupiah hanya sekitar 4.000. De' nagenne 5.000. Yakku biayana iye, iyaro onnang ibage-bage, kira-kira mungkin di atas 5.000. Alhamdulillah. Mudah-mudahan apa yang kita bawa ini wedding iko ritu mancaji saksi nanti di padang mahsyar. Amin ya rabbal alamin. Rasulullah bersabda, "Ma qa'ada qaumun maq'adan lam yazkurullaha fih wa lam yusalluna 'alan nabi illa kana 'alaihim hasratan yaumal qiyamah." Narekko engka addeppu-deppungeng, ri lalenna iyaro addeppu-deppungengnge, de'gaga massikkiri, de'gaga marengngana ri Puang Allah Ta'ala, walam yusalluna 'alan nabi, de'gaga massalawa ku Nabitta, illa kana 'alaihim hasratan yaumal qiyamah, maka penyesalan di hari kemudian. Bahkan keutamaan salawat, "Man shalla alayya salatan, sallallahu alaihi biha asyra." Satu kali salawat dibalas oleh Allah 10 kali salawat. Dibalas 10 kebaikan, dihapus 10 keburukan, kesalahan dan dinaikkan 10 tingkat derajat kemuliaan. Bahkan bapak-bapak, ibu-ibu, ibadah yang paling tinggi adalah salawat. Semua yang diperintahkan oleh Allah, de'gaga napegau Puang Allah Ta'ala sangadinna salawa'e. Puang Allah Ta'ala naparentangi sempajangnge, de' nasempajang Puang Allah Ta'ala. Puang Allah Ta'ala naparentangi sekke'e, de' nasekke Puang Allah Ta'ala. Puang Allah Ta'ala naparentangi puasae, de' napuasa Puang Allah Ta'ala. Puang Allah Ta'ala naparentangi riaseng haji, de' to nahaji Puang Allah Ta'ala. Tapi Puang Allah Ta'ala naparentangi salawa'e, alena lebbi riolo massalawa. Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi, ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Puang Allah Ta'ala massalawa, malaika'e massalawa, nainappa idi sininna to mateppe'e isuro manekki massalawa. Tabe bapak-bapak, ibu-ibu. Mohon maaf, berdiri semuanya, tettong manekki. Nasaba bettani tudang. Jadi ini penyegaran. Kita sama-sama bersalawat. Mohon maaf, ikut sama-sama. Allah ya Nabi, salam alaika, ya Rasul, salam alaika, ya Habib, salam alaika, salawatullah alaika. Asyraqal badru alaina, fakhtafat minhul buduru, mithla husnik ma ra'aina qattu ya wajhas sururi. Anta syamsun, anta badrun, anta nurun fawqa nuri, anta iksiru wa ghali, anta misbahus suduri. Allah ya Nabi salam, ya Rasul salam alaika. Alaika. Ya Habibi, ya Muhammad, ya Arusal Khafiqaini. Allah ya Nabi, salam alaika, ya Rasul, salam alaika. Salawatullah alaika. Terima kasih. Silakan duduk kembali. Alhamdulillah. Sekarang kita hadir di tempat ini. Apa yang kita bawa pulang? Makkutanaka jolo ibu-ibu e. Yako loki, Bu, matu lesu, aga melo ipoleang pole mammaulu? Hikmah, hikmah maulid. Pintar ibu-ibu e. Karena di Soppeng saya tanya, kalau pulang dari maulid, apa yang mau dibawa pulang? Jawabannya KTP. Bilang ka, kalau mau ambil KTP, silakan di Dukcapil. Kenapa di peringatan Maulid ambil KTP? Saya tanya, apa itu KTP? Ternyata itu KTP kepanjangannya KTP, Kaddo Tello Panteng. Ah, itu. Boleh kita bawa pulang itu KTP, tapi jangan lupa bawa hikmah. Ada lagi bapak-bapak yang bilang, "Ustaz, saya itu kalau acara maulid selalu bawa hikmah pulang." Bilang ka, "Kenapa selalu bawa hikmah?" Apa jawabannya, Bu? Iya, ternyata istrinya namanya Hikmah. Adakah Hikmah di sini? Ada. Ternyata hikmah yang akan dibawa pulang. Apa yang dimaksud dengan hikmah? Seorang ulama besar bernama Syekh Mustafa Al-Maraghi mengatakan hikmah adalah suatu ilmu yang bermanfaat yang dapat mempengaruhi hati dan mampu kita untuk melakukannya atau mengaplikasikannya. Jadi, iya riasengnge, Bu, hikmah gabungan ketiga-tiganya. Dapat ilmu, kemudian ilmu itu mempengaruhi hati, kemudian ilmu itu dapat kita aplikasikan, dapat kita kerjakan. Kalau ada orang datang peringatan maulid, dengar ceramah, masuk di telinga, masuk di telinga, masuk di telinga kanan, keluar di telinga. Syukur-syukur kalau keluar di telinga kiri. Ada orang dengar ceramah, masuk di telinga kanan, keluar di telinga kanan. Lantammi. Ye, de' gaga lalo koe, irina angin nallupainna. Ada juga datang ceramah, dapat ilmu, kemudian ilmu itu mempengaruhi hatinya, tapi tidak bisa melaksanakannya. De' wedding napegau, maka ini tidak dinamakan dengan hikmah. Saya ajarkan sebuah doa, Bu. Bu, mau dengar doanya? Yako engka nana liwe' donggona. Ye, liwe' bettana. Ye. Di sekolah itu nakal sekali. Maka ada doa, Bu. Ini doa termasuk menguatkan hafalan. Makkeda ogie, ye paddoangengnge, iyanaritu paddoangeng pappatajang ati. Ibacangengngi anakta. Dibacakan anak kita di ubung-ubungnya. Ini juga doa yang diajarkan oleh Ustaz Adi Hidayat. Ustaz Adi Hidayat itu jenius sekali. Liwe' ladde accana. Yako engka nenggarang, de' namarommo nallupai. Yapo idi sibalikenna. Yako engka yengngerang magatti yallupai. Ustaz Hidayat ini diajarkan oleh guru-gurunya, diajarkan oleh orang tuanya. Doanya pendek, Bu, tapi tidak ada siaran ulang. Tidak ada siaran ulang. Ya, kuloki mengkalinga siaran ulanna, menre'pi Soppeng. Tiwi topi paccera. Wenni Juma topa. Aga paccera'na? Anak manuk mattekko tara. Ini juga doa yang pernah diajarkan oleh Rasulullah. Iyaro Nabitta engka anak-anak nello doangeng. Dibacakan doa ini, namanya Abdullah bin Abbas. Oke, Abdullah bin Abbas masih kecil, masih anak-anak. Siaga umurunna? Iyaro Abdullah bin Abbas 6 tahun. Nappi, Bu, 6 taung umuru'na. Tapi setelah dibacakan, didoakan oleh Rasulullah, 13 tahun sudah menguasai Al-Quran. Sudah menghafal Al-Quran 30 juz dan sudah memahami tafsirnya dan menguasai ilmu-ilmu yang lain. Bahkan salah satu khalifah Umar bin Khattab sering bertanya, "Maderri nello tangngana he Ibnu Abbas saking pintarnya." Sudah hafal doanya, Bu? Ya, caranya, iyaro anakta pegang ubung-ubungnya. Ye. Akkatenningi ubung-ubunna. Ubun-ubun. Kemudian dibacakan doanya. Mungkin sudah ada yang tahu doanya ini? Ye. Doanya adalah, "Allahumma faqqihhu fid din wa 'allimhu ta'wil." Itu dibacakan tiga kali. Ya, dibacakan ubung-ubungnya. Ya, ko purani iyaro dibacakan ubung-ubunna, seppunni, puh. Ya, tiga kali. Tapi ya, ku majjanggo'ni, makkumisni, aja' nibacangi, Pak, idi' mi mesa naseppung. Hadirin yang dimuliakan dan dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Engka makkutana, "Ustaz, saya tidak punya anak. Saya masih jomblo. Bagaimana, Ustaz, kalau saya mau baca?" Ya, ku idi' melo bacai, tinggal diganti hu menjadi ni. Allahumma faqqihhu. Diganti Allahumma faqqihni wa 'allimhu, diganti wa 'allimni ta'wil. Hadirin yang dimuliakan dan dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Malam ini kita menyaksikan salah satu tanda-tanda kekuasaan Allah. Bu, iya wennie nappitangi seddi tanra-tanrang akuasangenna Puang Allah Ta'ala. Aga tanra-tanrang akuasangenna Puang Allah Ta'ala? Yang biasanya pohon pisang berbuah, berbuah pisang. Tapi apa yang kita saksikan? Pohon pisang berbuah, berbuah telur. Kira-kira saya tanya, niga punna jama-jamang pappasangengngi batang pisangnge sibawa itello'e? Jama-jamanna ga bapak-bapa'e, yarega jama-jamanna ga ibu-ibu'e? Ye, ya, jama-jamanna gare ibu-ibu'e. Dan saya yakin, ya, ku puraki mammaulu, kalau seperti di Soppeng, iyaro kaminang makkabettangnge mala itello makkunre to. Makkunre to. Seakan-akan itu ibu-ibu tidak ada bosan-bosannya dengan telur. Padahal itu ibu-ibu tiap hari, tiap malam main-main telur. Jangan dulu salah paham. Aja jolo ta salah paham, magi wakkeda iyaro ibu-ibu e tiap hari, tiap saat selalu bermain-main telur. Bu, kalau pagi hari, yaku elei, loi jokka lakketta galungnge, yebbureng nasi goreng, aga pakkanreanna? Telur. Telur apa? Telur dadar, telur mata sapi. Yaku pole lakketta galungnge pole majjama pole kantoro'na, yebburengngi beppa, indo beppa baulu. Bahannya indo beppa baulu dari apa? Juga dari telur. Iyaro waseng makkeda ibu-ibu tiap hari, tiap malam selalu bermain-main telur. Hadirin yang dimuliakan, jangan salah paham, Bu. Kenapa telur dijadikan simbol maulid? Magi, Bu, narekko mammauluki selalu ada telur? Inilah temanya. Kenapa kalau peringatan maulid selalu ada telur? Karena di telur itu ada sifat karakter Rasulullah. Kuro itello'e, Pak, engka karakterna, engka sifa'na Nabitta. Saya tanya ibu-ibu lagi. Itu, Bu, telur ayam, keluar dari mananya ayam? Pole tegi massu iyaro tello'e? Ye. Kenapa tahu pantatnya? Berarti sering mengintip ini. Sering mengintip. Bisa makkeda korina massu tello'e. Ya, betul. Telur ayam keluar dari pantat ayam. Pakkutanaku, Bu. Iyaro pantat ayam bersih atau kotor? Kotor. Bahkan biasa itu telur ayam keluar bersamaan dengan tai ayam. Tapi pertanyaannya, bapak-bapak dan ibu-ibu, pernahkah makan telur dadar, telur mata sapi, rasa tai ayam? Pernah? Tidak pernah. Artinya apa? Telur ayam tidak pernah terkontaminasi dengan tai ayam. Namun sikore, beginilah juga Rasulullah. Rasulullah lahir di tengah-tengah penyembah berhala. Lahir di tengah-tengah orang kafir. Tapi pernahkah kita mendengar sejarah bahwa Rasulullah menyembah berhala? Tidak pernah. Iyatu biasa idi narekko sionrongi sibawa to jae, orang jelek, de'na metta pada-padani to jae. Makanya saya sampaikan kepada generasi muda, termasuk adik-adikku sekalian, carilah teman pergaulan yang baik. Pa iyako macceki ku premangnge, de'na metta macce toki mancaji premang. Iyako macceki ku ustaz e, de'na metta macce toki mancaji ustaz. Makanya pappasenna anre gurutta Farid Wajadi, pimpinan Pondok Pesantren DNI Mangkoso. Iyako iritai keadaangnge makkukue, pengaruh-pengaruh lingkungan yang merusak anak-anak kita. Salah satu benteng pertahanan, Pak Bu, adalah pesantren. Ye, patamai pesantrengnge untuk menciptakan anak yang religius, anak yang islami, salah satu masukkan di pesantren. Di Pinrang ini banyak pesantren. Di Soppeng juga ada pesantren. Dekat rumah itu ada pesantren, pesantrennya Gurutta Kiai Haji Daud Ismail. Berdekatan rumah di Soppeng. Saya termasuk alumni dari Pondok Pesantren Yasrib Soppeng. Bahkan banyak anak-anak kita dari Pinrang sekolah di Pesantren Yasrib. Makanya pesan saya, Bu, untuk menyelamatkan anak-anak kita dari pengaruh sekarang adalah masukkan ke pesantren. Hadirin yang dimuliakan dan dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian, Rasulullah itu adalah lahir sebelum dilahirkan. Iyaro, Pak Bu, Nabitta lahir sebelum dilahirkan. De'pa najaji Nabitta, mega memanni to missengngi. Yang pertama-tama mengenal Rasulullah adalah Nabi Adam. Yapo tu idi mettani tuota makurang mupa to missekki. Nabitta belum lahir sudah dikenal. Niga pammula missengngi Nabitta? Iyanaritu Nabi Adam. Wettunna ipancaji Nabi Adam ri lalenna suruga. Congai lo ri ase, naitai taroki ri alirinna arus. Makkeda, "La ilaha illallah Muhammadar Rasulullah." Cakkitta Nabi Adam, makkeda, "Eh Puang, niga iyaro aseng sideppe sibawa asemmu? Waseng iya'na tau mula-mula mupancaji lebo'na lino." Hadirin dimuliakan dan dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makkedaiwi Puang Allah Ta'ala, "Eh Adam," di dalam hadis qudsi, "Laulaka, laulaka lama khalaqtul aflaka." Bennengnge na karena tennia Nabi Muhammad, de upancajiko Adam, nennia de to upancaji iya manenna lino lolo lise. Jadi Rasulullah lahir sebelum dilahirkan. Bahkan kemuliaan Rasulullah, asenna bawang, iteppu bawang asenna Nabitta, Pak Bu, mabbarakka. Ye, mabbarakka. Iyaro Nabi Adam, aga sompana ku Hawa? Apa maharnya, Bu, Nabi Adam ke Hawa? Maharnya Nabi Adam ke Hawa adalah salawat. Ye, nama Rasulullah. Pakkutanaka, Bu, engkaga to makkukkue? Kalau mau menikah dijadikan namanya sebagai mahar. Dari KUA. Tidak ada. Rasulullah namanya dijadikan mahar. Wettunna Adam melo karawe Hawa, ditegur oleh Allah. "Eh Adam, aja jolo mujessa Hawa sebelum kamu berikan mahar." Apa maharnya? Makkutana Adam, "Eh Puang, aga maharna?" Maka isuloi Jibril pergi menuntun Adam. Aga iyaro? Sallallahu ala Muhammad. Iyanaro makkeda sallallahu ala Muhammad termasuk salawat Jibril. Oke, kita sama-sama dulu salawat Jibril. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi wasallam. Hadirin yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sebagian ulama kita mengatakan, salawat Jibril ini termasuk juga syajaratun nuqud. Apa itu syajaratun nuqud? Pohonnya uang. Iya. Batanna die. Bettuangenna ada nigi-nigi to melo ipassagenangeng dalle'na. Dia mengamalkan, memperbanyak salawat Jibril. Di pesantren, Bu, di Jawa, engka kuro pesantren 30.000 santrinya. Iya. 30.000 santrinna. Iyaro santrinna gratis, de'gaga makkamaja. Itujungeng maneng anrena, pakeanna, bahkan juga guru-gurunya. Gratis semua, de'gaga makkamaja. Yako makkeda tegani melo mala dui. Tapi ceddi bawang tagihanna gurunna, setiap santri wajib membaca salawat Jibril 1.000 kali dalam satu hari. Iyamiro bawang gurunna, purano go massalawat Jibril bekka sisebbu. Ya, de' pakkamajai. Makanya bapak-bapak dan ibu-ibu, kalau punya hajat, kata ulama kita, kalau punya hajat yang berat, de' yulle selesaikangngi, bangun tengah malam. Otoki massempajang, massempajang tengah bennie, massempajang sunna hajja. Yako puraki massempajang sunna hajja, baca salawat Jibril 1.000 kali. Yako purani ibaca salawat Jibril 1.000 kali, kemudian bertawassul dengan nama Nabi Muhammad, baru kita memohon apa hajat kita. Yako engka makkunrai makkeda, "Eh Puang, bacuani kasi umuru'ku." Ye, mesa'na nasorori pasa. Mintalah. Semoga ya Allah kamu pertemukan jodoh saya ya Allah. Ye, yako engka ibu-ibu mega inrenna. Ye, bangun tengah malam, "Eh Puang, mega ladde kasi inrekku, de'pa ulle wajai, alengnga Puang apaulleng sehingga saya bisa membayar iyaro iya manenna inrekku." Ini berkah daripada salawat Jibril. Hadirin yang dimuliakan dan dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian, Rasulullah diutus di muka bumi ini untuk menyempurnakan akhlak. "Innama bu'itstu liutammima makarimal akhlak." Aku diutus untuk menyempurnakan akhlakul karimah. Dalam Al-Quran, "Wa innaka la'ala khuluqin azim." Dan sungguh kamu Muhammad berada di atas akhlak yang agung. Kennenna Puang Allah Ta'ala memuji Rasulullah. Iya ku rupa tau poji-pojiki, ganti-gantiki. Kalau manusia memuji kita, masih ada kebohongan. Tapi kalau Allah yang memuji kita, tidak ada kebohongan. Iya ko engka, Bu, anak SD, atau anak SMP makkeda, "Liwe accamu. Kamu pintar sekali." Itu biasa-biasa saja. Biasa-biasa itu SD, anak SD mi makkeda, "Maccako." Tapi yakku engka profesor, guru besar, engka ulama besar makkeda, "Maccako," macca tongekko tu. Beginilah Rasulullah, bukan hanya manusia yang memuji, Allah sendiri yang memuji akhlak Rasulullah. "Wa innaka la'ala khuluqin azim." Salah satu contoh, Bu. Iyaro Nabitta de napoji pakasiri padanna rupa tau. Rasulullah menutup aib saudaranya. Pernah suatu ketika, bapak-bapak dan ibu-ibu, Rasulullah berkumpul dengan para sahabatnya, mattengngangi tudang-tudang Nabitta. Apa yang terjadi? Engka kuro sahaba, de nulle parengngi, melo'i pettu, buang angin. De nulle parengngi. Apa yang terjadi? Sisenna iyaro sahaba'e teppa mettu. Ye, tapi tidak ada bunyinya. Massomi bawang, tapi yang luar biasa baunya. Baunya yang luar biasa. Engka kuro sahaba makkeda, "Eh, niga mettu? Assuko, salai onrongnge." Iyaro kasi sahaba'e, de gaga melo makkengngau. Pamasiri. Ye, dia malu. Apa yang terjadi? Macawe wettu sempajangnge. Makkaniro nato makkutanai, pasti ro mettue massuni matu nasaba pasti melo massu majjenne. Matanranna sematu iyaro mettue pasti massu majjenne palo massempajang. Tapi Rasulullah ingin menutup aib saudaranya, melo sampongengngi acaccanna iyaro onnang sahaba'na, pekku carana Nabitta. Makkedai Nabitta, "Eh sahabatku, iya manenna purae maneng manre daging onta. Iya manenna purae manre daging onta, assu manekko jolo majjenne, napatama massempajang." Aye, makkeda to mettue, "Amana iya." De'na matanrang. De'na matanrang to mettue nasaba magi messu maneng sahaba'e. Ini salah satu yang digambarkan, yang dicontohkan Rasulullah, de napojiwi pakasiri'i padanna rupa tau. Jamaah peringatan Maulid yang dimuliakan dan dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian iyaro Nabitta, Pak, Bu, manusia yang luar biasa. Basyarun la kal basyar. Iyaro Nabitta rupa tau, naiyakia tennia rupa tau biasa. Dalam Al-Quran, "Qul innama ana basyarum mitslukum." Makkedai, "Puada, e Muhammad, innama ana basyarun, majeppunna iya tomatokka. E, pada-pada iko." Maksudna iye Nabitta makkeda, "Iya tomatokka, iya malupu matokka, iya mabbene matokka, iya matinro matokka, iya manre matokka." Tapi kelebihanna Nabitta, yuha ilayya, ipaturunga wahyu. Magi waseng makkeda Nabitta manusia luar biasa. Iyaro, Pak, Bu, Nabitta keringatnya bisa jadi obat perut, sakit perut. Iyaro puse'na Nabitta mancaji pabbura peddi babbua. Engka matoga kue de jamaah, keringatnya bisa menjadi obat sakit perut. Bu, ada jamaah di sini, keringatnya bisa jadi obat perut, sakit perut? Tidak ada. Nabitta, Rasulullah pernah suatu ketika dia ceramah. Mattengngangngi maccerama Nabitta ri olona sahaba'na. Wettunna ro maccerama Nabitta, turu puse'na. Iye, turu puse'na pada-pada iya makkukue. Turu puse'ku. Turu puse'na Nabitta. Engka koro, Bu, jamaah, makkeda, "We, anrasa-rasana puse'na Nabitta." Iyaro jamaah e, ibu-ibu e, menre'i mala kaing, nappa nalap puse'na Nabitta. Dia lap. Naseng makkedawi, "Anrasa-rasana tabbe bawang puse'na Nabitta." Dia lap keringatnya Rasulullah. Apa yang terjadi? Lesu bolana iyaro naloppo tomatoa, nakennai peddi babbua ana'na. Iye, nakennai peddi babbua. Iyaro onnang kaingnge purae nalap puse'na Nabitta, nalengngi uwae renung satu gelas, Kemudian napatama iyaro. Iyaro nacare-care, nainappa napenungeng anakna. Alhamdulillah, Pak, Bu, iyaro anana'e dengan izin Allah tappa langsung paja mapeddi babbuana. Bahkan menurut sejarah, iyaro anana'e de'na nengka nakennai peddi babbua lettu mate. Luar biasa. Iya, Bu, kamato puse'ku. Tetti lalo seddi puse'ku nataro pella. Tapi aja gaga ibu-ibu coba-coba menre male puse'ku nappa napenung anakna. Pak mage tanyaka nabi. Yaku puse'ku tapenungangi anakta, nappa nakenna peddi babbua lettu mate. Hadirin yang dimuliakan dan dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, inilah bahwa Rasulullah manusia luar biasa. Yang terakhir, iyaro, Pak, Bu, Nabitta, temena, kencingnya Rasulullah harum. Ye, mabau. Ye, mabau. Engka nengka sahabat. Ye, engka nengka sahabat mabbenni ku bolana Nabitta. Mabbenni ku bolana Nabitta. Iyaro sahabat e liwe' dekkana di tengah malam dia kehausan. Ye, nakenna dekka tengah benni. Pa iyaro bolana Nabitta tidak ada penerangan, Bu. De' gaga lampu pada-pada ye. De' to gaga WC-na Nabitta. Tapi iyaro Nabitta yakku temei, ada wadah, ada tempat. Kuro monro nataro temena. Ye. Jadi iyaro nasaba'e moto'ni tengah bennie maggarambang. Ye. Sappa uwai. Ternyata iyaro onna temena Nabitta liwe' bauna, bau air Zamzam. Ye, pada air Zamzam, langsung nenung. Ye, padahal kencingnya Rasulullah. Langsung nenung iyaro, pura nenung, alhamdulillah tappa massau dekkana. Apa yang terjadi, Pak, Bu? Sisenna ele, nasappa temena Nabitta. Ye, makkedai Nabitta, "Eh, sahabat, tegi uwaiye kue?" Makkedai, "Uwai aga?" Naseng, "Iya tu nang uwaiye utaro kue, temeku." Makkedai sahabat e, "Wasengngi air Zamzam, ya Rasulullah." Ye, naseng, "Tegi pale?" Naseng, "Purani wenung." Ye, purani wenung. Menurut sejarah, Pak, Bu, iyaro sahabat e menungnge temena Nabitta, de' nengka nakenna peddi babbua lettu mate. Ini luar biasa puse'na Nabitta. Bahkan wettunna nagattu wajunna Nabitta, ye, iyaro engka puse'na Nabitta kuro, engka sahabat tama bolana. Weh, liwe' bauna iyaro bola. Ternyata dicari tahu dari mana? Ternyata pole ku wajunna Nabitta. Kira-kira, Bu, iyaro lakketta ku pole maggalung. Tetti wali puse'na nagattu wajunna, mabau matoga? Mabau atau mabbau? Mabbau. Apalagi narekko genna di tellung esso. Hadirin yang dimuliakan dan dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, sebelum saya tutup, saya kasih oleh-oleh, Bu. Ye. Saya kasih oleh-oleh. Iyahe termasuk sikkiri'na Nabi Haidir. Napagguru gurutta, salah satu pimpinan Pondok Pesantren As'adiyah Sengkang, Gurutta Kiai Haji Muhammad Yunus Maratang. Di dalam kitab Mujarrabnya, ye, engka bo mujarrabe'na iyaro gurutta, makkedaiwi kuro, nigi-nigi tau baca iye sikkiri'e ri wettu ele'e, nennia ri wettu arawengnge, dijauhkan dari musibah kebakaran dan musibah pencurian. Ye, ipabelawi pole ri asengnge panga pellolang nennia musibah kebakaran anre api. Dibaca tiga kali sesudah salat subuh dan tiga kali sesudah salat maghrib. Ini pernah dialami salah satu ustaz di Sengkang, namanya Ustaz Baharudin Mustafa. Ya, kuro Sengkang, Bu, iyaro Ustaz Baharudin Mustafa sudah menjadi wirid, artinya napabbiasani baca iye ri wettu ele, wettu araweng. Engka nengka nasalai bolana. Wettunna nasalai bolana nasaba mappari-pariwi, nallupai mune komporo'na. Ye, nallupai mune komporo'na. Mabela nappa nengngerang. Napetani benena makkeda, "Wallupai tu mune komporo'e." Yaku makkedaki, "Ai, nanreni ro api bolae." Tapi alhamdulillah, Nasaba mattengngangngi mannasu. Ye, mattengngangngi mebbu mannasu kaju. De nune kompona pamedde. Apa yang terjadi engka lesu? Makanu mani ro rinna. Makanuni. Ye, engka to nengka nasalai bolana. Engka panga menre. Pada lenna laptopna ki ase'na mejangnge, iyaro pangae medde de gaga nala. Ini salah satu diamalkan zikirnya Nabi Khidir. Jadi dibaca, Bu, tiga kali sesudah sholat subuh, tiga kali sesudah sholat maghrib. Apa doanya? Bismillahi masya Allah, la quwwata illa billah. Masya Allah, kullu ni'matin minallah. Masya Allah, al khairu kulluhu biyadillah. Masya Allah, la yasrifus su'a illallah. Eppami, Bu, bawang, patalappeng bawang. Empat baris saja. Mudah-mudahan dihafal semua. Mohon maaf bapak-bapak, ibu-ibu. Saya kira inilah yang sempat sampaikan. Mohon maaf atas segala kekurangan dan kehilapan. Dan untuk berkahnya acara kita, kita bersama-sama berdoa. Semoga kehadiran kita di tempat ini bukti cinta kita kepada Rasulullah, sehingga kita kelak di padang mahsyar mendapatkan syafaatnya. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Allahumma arinal haqqa haqqan warzuqna ittiba'ah, wa arinal batila batila warzuqna ijtinabah. Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yunin waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina adzabannar. Walhamdulillahi rabbil alamin. Terima kasih. Sekian. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.